Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah. Alhamdulillah, peue nyang ka lheueh geubahaskan meurupakan langkah awal dalam peumbicaraan geutanyoe. Mungkin untuk sikhan uroe beungoh seb saboh mantong sang. Nyoe seb saboh mantong hana mungkin seuleusai. Dan di geutanyoe mantong taanggab lôn kalon mantong punya praduga terhadap Al-Insanul Kamil, yaitu kitab Al-Insanul Kamil karangan Abdul Karim Al-Jaili. Nyoe kitab jih. Nyoe kitab jih. Jadi, meunyoe tabaca asoe Al-Insanul Kamil, meunyoe tingkat kamoe nyang na beuet, tingkat 17 thon sapo, mantong meujawoe, mantong payah takheun astaghfirullahalazim terhadap asoe Al-Insanul Kamil. Nyoe hana lôn peugah laén, karena geutanyoe hana bicara permasalahan laén. Permasalahan laén seb jai nyang keliru. Keliru paham geutanyoe ban saboh kitab, seb jai. Bahasa-bahasa nyang payah tameuucab watée lheueh tabaca. Payah takheun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyoe hana lôn baca materi nyang toh nyang payah meuucab. Hana lôn baca, seb jai dalam nyoe payah meuucab. Asoe jih. Bék ilée lôn kheun masalah Qul huwallahu ahad. Beuneuteupeu kitab Al-Insanul Kamil nyoe nyang peurtama ilée kon kitab tafsir. Nyoe kon kitab tafsir. Cuman menyinggung tok Qul huwallahu ahad sagai biôh. Tok biôh, karu bak Aceh. Berbicara tok menyentuh Qul huwallahu ahad sagai biôh. Peue tam tuléh dalam bak Qul huwallahu ahad nyan, sehingga menjadi keliru. Pakon keliru? Karena geutanyoe bak mita gah galak peugah haba nyang hana muphom gob. Asai kana bahasa nyang hana muphom lé gob, nyan ka geutanyoe. Ka habéh pah. Sehingga mangat tapeuteubiet aju dari, até peugah nyan peue ka dipeugah, walaupun nyan peue ka dipeugah. Mangat that tapeuteubiet dari nyoe, nyan awak laén hana muphom. Hai Tumin hana muphom, hana thé ileumé aja hana thé beuet. Hai dum Tumin beuet bak almarhum Abuya Muda Ali han thé beuet. Mantong udeb droe dan geuwoe geuseumeubeuet mantong udeb Abuya han thé ileumé. Lôn teuk nyang barosa meulingai Abuya mantong meu'èh abée, leubeh malém ngon nyan. Neupatéh. Neupatéh, ilôn siluweue puntông gohlom kong watée meulingai Abuya. Kupeugah, nyan Tumin hana ileumé, han thé geubeuet bak Abuya. Idroe keuh leubeh hebat ileumé. Sabab na lala lumpoe laju mungken. Jadi hebat-hebat lôn, ék neudeungoe hebat nyan. Nyoe keuh inoe karu beuneuteupeu. Tapeugah jeuet lam kapu. Teutapi beuneuteupeu dasar hadis geupeugah lé Nabi, "Fa in tanaza'tum kulla syai'in farudduhu ilallahi wa rasul." Meunyoe ka beda pendapat, ka meudawa-gadawa gata bak saboh masalah, kembalikan kepada Al-Quran dan hadis. Selesai. Meunyoe ka tapeugisa bak Quran dan hadis, ka selesai. Hana lé karu. Cuman pakon payah peugisa bak Quran dan hadis? Karena geupeugah lé Al-Jaili, "Fahuwa isyaratun ila huwiyatil haqqi alladzi huwa ainul insan." Qala Allahu Ta'ala, "Qul ya Muhammad, huwa ay al-insan, Allahu ahad." Fahau isyaratun fi huwa raji'un ila fa'ilin qul wa huwa anta. Wa illa fala yajuzu i'adatu dhamir ila ghairil madhkur. Nyang ka payah, ka susah, ya? Hah? Yaitu, nyan huwa karena geuploh huruf nyang keulimong. Al-harful khamis min hadhil asma huwal ha'u, huruf nyang keulimong ha. Ha nyan buat dah, yaitu isyarah ila huwiyatil haqqil ladzi huwa ainul insan. Maka firman Allah Ta'ala, tapeugah, "Hai Muhammad," ianya Al-Muhammad, geuteurjeumah Al-Insan, ianya Muhammad, "Qul huwa," ianya huwa iwoe bak Al-Insan, huwa iwoe bak Al-Insan, mupok laju ngon tafsir-tafsir ayat laén. Mupok ngon tafsir Kabir, mupok ngon tafsir Jami'ul Bayan, karangan Abi Ja'far Muhammad bin Jarir At-Tabari, Mupok deungon tafsir-tafsir laén bubé raya. Pakon? Karena meunyoe takalon lam tafsir laén, meunyoe peureulée tapeugisa Qul huwallahu ahad nyoe keupada ayat Quran dan hadis, harôh ikot tafsir-tafsir muktabar. Kiban tafsir muktabar? Nyang ubé keuliru. Meuhai keuliru kon tu, ha? Dan hana meujan teupat. Adak tapat lam donya, adak tapat han teupat cit. Pakon? Karena ureuëng peumuléh nyoe di Arab geuduek. Ka jameun ka geuba bak Allah. Kitab mantong tinggai nyoe. Kitab nyoe geutanyoe hana muphom tapaham. Maka dalam huköm agama, fatwa Syekh Haji Hasan Krueng Kalé, fatwa Abuya Muda Wali, hareuem meurunoe kitab tasawuf lewat kitab Hikam, lewat Ihya Ulumuddin, sehingga trok bak Al-Insanul Kamil, hareuem meurunoe. Pakon? Hana muphom tanyoe di dalam. Hah? Di dalam hana muphom, hana malém-malém droe, dan bapak agama nuraka bluh dulu kira. Bèk malém-malém droe agama. Teuma kiban tafsir Qul huwallahu ahad? Nyoe neupeumeu'ah, kadang lôn peugah haba raya-raya tapi kon beungèh. Ha, sadar lôn insya Allah. Ya. Ya. Jinoe teuntang surat Al-Ikhlas. Surat Al-Ikhlas nyan cukup penting. Maka materi pembicaraan uroe nyoe, materi pertama teuntang surat Al-Ikhlas. Dan geupeugah teuntang tafsir, tapi kon tafsir, yaitu teuntang marja' huwa bak Qul huwallahu ahad. Karena surat Qul huwallahu ahad nyoe adalah surat yang paling mulia di sisi Allah. Sehingga sidroe sahabat geubaca surat Qul huwallahu ahad ban sipanyang seumayang. Asai geuseumayang, nyan keu ayat Qul huwallahu ahad. Dua rakaat, ban dua rakaat Qul hu. Apa? Maka bak saboh watée geutanyong lé Rasulullah bak geuhnyan, "Hai Teungku, pakon droeneuh setiap seumayang keu ayat sabe Qul hu neubaca?" Geujaweueb, "Ya Rasulullah, inni uhibbuha. Ya Rasulullah, sesungguh aku sangat cinta kepada surat Al-Ikhlas itu. Gaséh galak that lôn, sayang that lôn, gaséh that lôn, maka lôn baca sabe Qul huwallahu ahad." Maka kheun Rasulullah, "Hubbuka iyyaha yudkhilukal jannah." Cinta kamu padanya, itulah yang menyebabkan kamu masuk syurga. Mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu peuncinta Qul huwallahu ahad uroe nyoe. Beujeuet ka asoe syeuruga. Nyan mantong ka seb laba. Adak habéh minyeuk moto, habéh minyeuk Honda uroe nyoe, ka seb laba. Beujeuet keu peuncinta Qul huwallahu ahad. Dan Qul huwallahu ahad nyan bèk teujadi penyimpangan. Beuseusuai lagèe Al-Quran dan hadis. Meunyoe ka di luwa Quran dan hadis, hana tapeusalah ureueng peugah tafsir nyan, kareuna leubeh malém bak geutanyoe hana tapeusalah nyan. Teutapi geutanyoe sisat meunyoe tabaca. Lagèe lôn peugah cuntoh. Sie kaméng hana hareuem. Sie manok hana hareuem mangat that, meunan cit nicah keueng hana hareuem. Teutapi bi keu aneuk manyak nyang mantong pajoh ngon bu ngon pisang, desya hareuem nyan. Hah? Ya, ya, napa nyan? Keu aneuk manyak nyang panyang tong pajoh bu ngon pisang, bèk tabi sie kaméng. Meulinggai, bèk tabi sie manok, bèk tabi nicah keueng. Kon salah awak meucak awak, kon salah awak péh nicah keueng. Peucit salah geutanyoe tukang peutamong lam babah aneuk manyak. Jak tuleueng nicah keueng keu aneuk manyak, nyang keu nyan desya. Maka wajéb keupada dokto bi peungeurtian lam masyarakat, yah-yah aneuk manyak nyang bangai-bangai. Bèk jibi nicah keueng keu aneuk manyak. Trok bak ma bangai-bangai that. Hah? Payah peugah pengumuman, tuléh rata lagoe. Tuléh rata simpang. Hareuem bi sie manok keu aneuk manyak mantong pajoh bu ngon pisang. Hareuem bi nicah keueng. Na muphom nyan? Bèk neuwoe neucilèk lé nicah keueng lam babah aneuk manyak. Meulinggai desya nyan. Nyoe meunan cit, meunyoe na ureueng nyang mampu paham kitab Al-Jaili, geupaham keudroe geuh, bèk geujak peurunoe keu ureueng awam. Beumuphom. Peugah juga beumuphom bak ureueng mubuet. Hah? Nyoe pakon karu di Aceh nyoe. Kareuna na ureueng meurasa droe tem mampu ka, sehingga tumin hana droe lawan. Abéh bala. Nyang ka abéh bala, ya? Peue ata nyang ka lôn peugah nyan? Nyang tujuan lôn keumeung peugah, kembalikan makna kulhu kepada Al-Quran dan kepada hadis Nabi. Kiban dalam hadis Nabi. Maka tersebut dalam Tafsir Kabir, juzuk 32, halaman 32. Juzuk 32, halaman 162. Geutuléh inan, "Warawa Ikrimah an Ibni Abbas, anna Yahuda ja'u ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahum Ka'ab bin Asyraf, faqalu, 'Ya Muhammad, hazallahu khalaqal khalqa, faman khalaqallah?'" Óh ban trok bak Yahudi jak bak Nabi, dan sajan Yahudi na Ka'ab bin Asyraf, jikheun, "Ya Muhammad, nyan Tuhan gata Allah, nyan nyang peujeuet makhluk." Nyoe kheun Nabi, "Wa man khalaqallah?" Soe teuma nyang peujeuet Allah? Oh, Allah Tuhan gata, Allah nyang peujeuet makhluk. Nyoe, boh nyang peujeuet Allah soe teuma? Abai tanyong soe nyang peujeuet Allah, faghadiban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beungéh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karab geupeuduek saboh-saboh. Ka tuwoe nyang bawa geuhnyan Rasulullah. Beungéh geuh. Karab tuwoe. Óh ban beungéh, treun Jibril. Fanazala Jibril fasakanahu. Treun Jibril, geupeuteunang Nabi lé Jibril. Karena Nabi cukup beungéh kan. Ha. Kon lagée beungéh geutanyoe apai, hu Ali ulang Ali, leubeh bak nyan. Rasulullah meunyoe ilham hebat. Pakon? Karena Rasulullah asyiddau 'alal kufar. Dahsyat dalam menghadapi kafir. Óh ban beungéh kheun Jibril, geupeuteunang lé Jibril. Lalu qala kheun Jibril, "Ikhfid janahaka ya Muhammad." Rendahkanlah sikapmu, wahai Muhammad. Bék tinggi, bék tinggi Muhammad. Rendah. Sehingga rendah kembali. Cukup beungéh bak itanyong, soe peujeuet Allah teuma. Maka bak watée nyan, fanazala, "Qul huwallahu ahad." Treunlah "Qul huwallahu ahad." Nyan saboh. Nyang saboh hadis tu dari Ikrimah cit. Jih, "Innal musyrikin qalu, ya Rasulullah, akhbirna an rabbika, sif lana rabbak. Ma huwa wa ayyu syai'in huwa?" Ikheun lé kafé musyrikin, "Ya Rasulullah, neupeugah bak kamoe Tuhan droeneuh, ci neubayangkan bak kamoe Tuhan droeneuh. Ma huwa, peue meunatang Tuhan droeneuh kiban hi, wa ayyu syai'in huwa, dan peukara apa dia dari beunda pun Tuhan nyan." Maka geupeutreun lé Allah Taala, "Qul huwallahu ahad." Maka huwa nyan jiwoe bak rabbak, sif lana rabbak. Coba bayangkan Tuhan. Ci peugah bak kamoe sigoe Tuhan gata. Maka geupeugah, treun ayat, "Qul huwallahu ahad." Katakan olehmu, ya Muhammad, ianya Tuhan nyang itanyong lé kafé musyrikin. Itulah Allah yang Maha Esa. Maka kitab Al-Insanul Kamil nyan bagi geutanyoe nyang han tapham keliru. Keliru bagi geutanyoe nyang han tapham. Pakon? Karena kitab Al-Insanul Kamil. Nyoe kitab nyoe. Nyoe keliru. Pakon? Karena membuat marja' huwa kepada al-insan. Nyang al-insan nyan iwoe bak damé dalam qul. Damé dalam qul yaitu anta, iwoe keu Nabi Muhammad. Nyan ban. Makanya bahasa-bahasa ulama sufi, bahasa-bahasa ulama sufi nyang tapeurunoe keu masyarakat umum, nyan harus dilarang. Siapa yang larang? Penguasa yang akan larang. Siapa yang akan larang, mak? Meunyoe di Aceh penguasa, meunyoe geuduek Bapak Haji Muzakir Manaf tu, gobnyan nyang larang. Bersama Bapak T.A. Khalid. Dan beliau mengambil bahagian dalam acara uroe nyoe. Hadir beliau. Meunyoe di Aceh Timu, Pak Bupati Teungku Haji Hasballah, meunyoe teukeudi teupiléh geuh jadi bupati. Hai meunyoe hana teukeudi teupiléh nyan, soe nyang duek singoh? Soe nyang duek singoh? Ureuëng nyan yang akan bertanggung jawab larang bék peurunoe bahasa ureuëng sufi kepada masyarakat awam. Tidak mampu mereka memahami karena rot sisat. Hah? Geutanyoe tameujudi hana. Tapeubuet maksiat hana. Tapi tabalek qul huwallahu ahad. Tapuwoe damir huwa bak Muhammad. Sehingga jeuet katakan olehmu, ianya Muhammad itu Allah yang Maha Esa. Na sisat boh na. Le that. Nyoe lam masyarakat doa sisat saja. Lam masyarakat teuh jai ngon hakikat, kai peurunoe kon hu thong sang keu masyarakat tu. Di dukon-dukon. Kaya cok ileumèe, bayeue si manyam meuh. Cok ileumèe, peue kon hu thong sang, kon hu thong sang. Kiban kul hu thong sang? Kul huwallahu kufuwan ahad, saban kitab nyoe cit. Eh? Kul huwallahu kufuwan ahad, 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 kuta Allah, ahad, kuta Muhammad, ahad, kuta Jibril, kuta Mikail. Nyan bak phon kon kah kul huwallahu kufuwan ahad. Katakan olehmu, wahai Muhammad, ianya Allah itu sebanding dengan makhluk lain. Na sisa buah na? Nyoe sisa cit nyoe. Walaupun di Al-Jaili kadang macam geuteukeubi siribèe sa macam nyang hana deuh bak tulisan nyan. Nyang hana deuh bak tulisan nyan. Itanyoe tamat lahiriah tulisan. Na tafsir laén di luwa tulisan nyang hana meutuléh bak tulisan nyoe. Hana teupeue nyoe. Maka wajéb keupada peunguasa geularang meunyoe na ulama peurunoe bahasa-bahasa sisat, walaupun bahasa ureuëng sufi. Larang untuk peurunoe lam masyarakat, keucuali sabe-sabe sufi. Meusapat sabe-sabe ulama sufi, sabe-sabe malém keunan nyang hom keuh mengerti. Tapi jak peurunoe tukang becak keunan, ka kul huwallahu kufuwan ahad, tan lé bloe. Bèk muboleh nyoe. Mudah-mudahan watèe timu bèk lé tamong nyan. Walaupun na murid di Aceh Timu nyang cukup ramé. Nyoe meunyoe ideungoe kèe peugah haba beungèh lagèe hana puasa. Bèk lé ata nyan, tanyoe hana tapeusalah Al-Jaili, hana tapeusalah Al-Insanil Kamil. Bahasa-bahasa di dalam payah tameuucap dua kalimah syahadah di tanyoe. Goyang iman tu. Ban ka goyang iman geupeugah lé Nabi, "Jaddidu imanakum biqauli asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Meunyoe iman gata ka goyang, kareuna tameurunoe bahasa-bahasa nyang kon-kon, ka goyang iman, geupeugah lé Nabi, "Geuyue teubarô iman, ka teubarô iman gata deungon taucab asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah."